Hello family members, welcome back to my channel once again. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase, Isor ke bishi thanks di ase. Ami khan sob manu ke bhal din aro bhal homoi ami khan ke bless kuri kena thaka karne Isor ke bishi thanks di ase. Aji apni khan ke share kuribole mon jai thaka toh apni khan already dikhi kena aise thumbnail te aro title te apni khan dikhi kena aise. Hoile bi etu apni khan la osor te details kobo naparle bi share kuribole mon jai thaka toh hoile toh ekta aunty ase, tai la nam tu Kheholi ase, aro tai tu hoile tu Sema manu ase, Kheholi Sema. Aro tai tu hoile tu yate Nagaland te 3 sal, 3 sal tai ke continuously treatment loi kena aise. Continuously treatment loi kena aha tu hoile tu bemar tai ke thuribo para nai, aro bemar tu hoile tu bhal nahoi kena etia after 4 years, after 4 years tai ke Nagaland te para bahar te loi jabi koi kena refer kurise koise. To tai khan tu kile after 4 years hi, after 3 years hi tai khan ke 3 years, 4 years piche te hi tai khan ke refer kuri dise. Napare koile tu kile poila para koa nai? Etu bi ekta question thakise moi ke. Hoile bi etu tu nakoi dibo, sob tu nakoi dibo. Hoile bi kinika bemar ase koile tu, aunty Kheholi tu hoile tu tai tu bemar 3 sal tak Nagaland te treatment loi kena aise, hoile bi bemar bi thuribo para nai aro bemar bi bhal hobo para nai. Enika kurina etia 4 years running te tai ke Shillong te pathai dise. To Shillong te ja tu hoile tu bemar tu thuri loise. Aro bemar thura tu hoile tu tai operation kuribole bi napari kena ase. Kile koile tai ke poisa taka nathaki kena bishi dukh pai kena ase. Bemar tu hoile tu tai la liver te tumor ase koi ase. Etu tu cancer nishina ase. Tumor ase aro etu operation kuribo nimite poisa bishi lagi ase. Apni khan jane ase operation la case ase aro alag te nohoi, etu bi liver te ase. To poisa bishi lagi ase aro poisa bishi lagi ase hoile bi tai khan tu hoile tu 3 sal treatment loi kena ahi kena poisa kiman thakise etu sob khotom kuri dise. Enika kurina tai khan yate Shillong te, Nagaland te para Shillong te loi ja time te tai la sathi bhai khan ke, khandan manu khan ke modot manga tu aro dhar sar loi kena ja tu hoile tu 20, 30,000 enika hi loi kena jaise koi ase. Etu bi mon dangor kuri kena. To etia tai khan puncha piche te kinika nahoa ho jaise. Bemar tu hoile tu bhal nahoi kena ase aro ICU te rakhi kena ase. To bill bi kiman olabo najane, hoile bi tai khan la hat te tai khan loi ja tu hoile tu first te NEIGRIHMS te jaise, NEIGRIHMS te para bemar thuribo para nai. Tai khan second te aro Super Care, etu bi ekta hospital ase, Super Care te loi jai kena ase, to tate para bemar thuri kena ase, hoile bi poisa tu kiman olabo najani kena buhi ase hospital te, aro tai khan buhi thaka laga ghor te bi bill kiman olabo najane, tai khan khai thaka la bi sob poisa ase, aro tai khan la hat te 1 taka bi nathaka hoi jaise koi ase. Aro tai khan yate Nagaland te wapas kunba ahi kena wapas jabole la poisa tak bi nathaka hoi ase koise. Etu karne apni khan ke tai khan la family para apni khan ke modot mangi ase. Apni khan parise koile tu apni khan la prathana logote 10 taka, 20 taka, 100, 1000 apni khan milai kena, ami khan eke logote milai kena Isor laga kam kobi kuri lobo aro manu ke ekta manu la life bachai dia tu hoile tu bishi dangor ase, bishi dangor blessing ase. 10 taka ase, 20 taka ase koi kena nabhabibi, hoile bi 10 taka, 20 taka tu hoile tu dawai bishi kinibo pari ase. To apni khan la 10 taka ase, 20 taka ase, kamti ase, 100 ase, etu nabhabi dibi, hoile bi morom para apni khan kiman pare morom para madad kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Moi bank account details aro Google Pay, PhonePe aro Paytm etu khan sob moi description te di kena thakibo aro screen te bi di kena ase. Morom para tate jai kena apni khan morom para madad kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Continuously tai ke prathana te bi madad kuri dibi, financially te madad kuri dibi aro narukhi kena etu apni khan jodi apni khan napara hoise koile tu madad kuribo para nai koile tu morom para etu video tu share kuri dibi, kiman jun ke share kuribo share kuri dibi. Etu video share kura tu hoile tu apni ke kunba apni para manu ke share kura time te tai khan para 10 taka 20 taka hoile bi hali dise koile tu etu apni hali dia nishina ase. Etu karne morom para etu continuously madad kuri dibi, share kuri dibi, subscribe kuri dibi aro Facebook page te bi jai kena Oketo Sumi koi kena likhi kena ase, tate bi jai kena follow kuri dibi aro subscribe kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. Have a good day. Bye bye. Atose akithulo shikimthani shela sheghi nalho küpülümi timiqo lo lakujukhai keu Kugho ngu mi je yep khato ene in puje ya khawali. Alo kelo na kum tsina in palip chini. Ipusna nia akibo veksa ka nguna nung lo atsai pa pilwani. An punwa aksi hipau si peri tu an peha abdu lona phuphelwani. Paye Nagaland la treatment ampe kthulu zuwe kemo aksi hipa na kena ipi phuphemla veke ipusna Nagaland lana a ktau velo PTC po anpi uzo siling le khoe kela Nagaland lana hekme pi po ve puna shekhalo na kisi nivle kenya ga amlok samlok me shai kemo aksa na pa mila tus na shigela ka azam kwa shiga na luke nama hulu le khozu ikela atrasi treatment luzukela NEIGRIHMS Hospital no luzukela jaundice na shipemla ve ta kinyu amno imege Super Care Hospital le luzukela Super Care Hospital na lo shikim ti jaundice pi mukhu shipeve spuzna ite ye operation pau paksi ye liver la tumor agi ke kiku kushima ga lama sani pi doctor mkona pive. Amlo me hekime ke kai ke kima ena pu pukhin ke ga nguna nya ka operation shiven ke piti ship ke la ki pan na pikiu no hekime ti je je perne ne pi ni vle mo ike mo hiya government kumpu civil hospital shipuzna kila na lochila ame lochila katipunga kyu kila na tsumo kila na hospital me tsumo kila na dawe me tsumo kila na NEIGRIHMS kila na operation tipa hege last bell kutei ke lam tha pi spi the ya aula kala khema kahawa puzna amlek na amlek sa sha ne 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 ke ta alho ko pulna ka kime puzna kala ke sha na ke sha na me sha na ma ka i je ku pune i ku puzana pa alho ti mo ko shikim ti ke puzna e ne te ite Nagaland le king ju ke an pe ite kum phi ke ke me ite Nagaland le king ju ke e ki shiva na nge la pi amla san ke nong no imla me pa ki me mo ke sha pi nong lo shikim thani.